De nuevo. Ahora está grabando. Bueno, hola. Acá estamos haciendo un video para mis suscriptores de YouTube. Estamos con mi amiga Maya y les vamos a enseñar a hacer slime. Esta es la primera vez que hago, pero vamos a intentar hacerlo. Bueno, empecemos. Hay que echarle primero la plasticola. Vamos a echar un poquito porque se me está gastando. Ahí. Vamos a echarle colorante. Acá tengo el tarrito. Pueden usar colorante alimentario o colorantes para tortas, como yo. Vamos a echarle. ¿Ves? Está quedando así rosita. ¿Ven? Yo elegí rosita. Igual el color, si ustedes quieren, le pueden echar. Bueno, hay que echarle sal. Sal, acá tenía yo un poquito de sal. Bueno, sal. Bueno, ahora hay que revolverlo bien. Hasta que se disuelva un cacho la sal. Hasta que se disuelva un cacho la sal, así. Y vamos a echarle acá. Yo tengo el que preparé. Tenía ahí agua y bórax. Y le puse un poquito de colorante para que quede más divertido. Y con esto vamos a hacer así, miren. Espera que le saco un poquito de esto. Así. Y vamos a mojarla, vamos a revolver. Y vamos a mojar la puntita del lápiz así. Vamos a dejar que caigan 3 gotas. Y ahí hay que revolverlo. Vamos a ver si nos sale. Si no, vamos a hacerlo otra vez y así. Y acá ves, ya lo saqué. Ahora hay que amasarlo con nuestras manos. No, este quedó fallido porque miren, yo intento estirarlo y queda duro. Y ya acá había intentado hacer uno que mi amiga me había dado una receta, pero no me salió. Miren, yo les muestro. No me salió tan bien, pero me salió un poquito. Miren. Esto es slime. Es una cosa muy divertida para jugar, se estira. Es una masita re linda. El color, pueden elegir el color que ustedes quieran, como ya lo he dicho. A mí me gusta mucho, muy divertido. Bueno, vamos a intentar otra vez. Porque este ya vimos que no nos salió, chicos. Bueno, vamos a hacerlo de nuevo. El paso 1 quedó muy mal, miren. Muy duro quedó. Se rompe, está muy duro. Bueno, vamos a echar plasticola. Plasticola. Bueno, ahí vamos a echarle colorante. Algo mal me salió, pero no sé qué fue, chicos. Vamos a intentar hacerlo. Chicos. Ahí está tiñendo un poco. Está tiñendo. Vamos a intentar echarle un poquito menos de sal porque me parece que fue eso lo que falló. Así, vamos a echarle solo un poquitito de sal.